Roai transit segundo. Movimento estudante tane o ekusi hato o sirane e jensene li uhusi konferensia va imprensa i jardin 5 de maio Kolmera, segunda semana ne. Movimento estudante tane o ekusi husu primeiro ministro Tauru Matanruak ato orienta ministro transporte e comunicação José Agostinho da Silva a para contrato ro transit 2 hodi la bele halau operação tamba ronia condição la diak va inhira ato atraka i a Porto Raioa a Tauru no Dili. Relaciona ho roahi transip segundo. Nevema kalau viajang ba dahulu Dili atau uru iha lorong Sabadu. 26 de junho 2021. Ho pasajerus, excelência primeiro ministro, ho membro governo balu. Atu halo inaugurasaun ba posto UPF iha atau uru nune. Iha porto atau uru ro refere difícil atu atraka tambah kondisi on ladiak atau atraka. Nune resulta excelência primeiro ministro fila horo ahi kairala tambah kondisi on ro transip segundo la favorável atau halo operação. Mai be governo na fatin obriga ro refere atau halo operação usidili atau uru no dili oikusi. Nune iha sabadu horbairuak dia 10 de julho 2021 roahi transip segundo to iha Porto Dili difícil teves atu atraka no luri oras rua iha tasilaran to resulto pasajeru sira la consegue tun husi ora matang mai be luri eskada no obriga pasajeru sira tun fale husi ronia surin basic janela tambane movimento estudante tane oikusi. Lamentável no husu ho afirmasaun sira hanesan tirmene. Husu ministro transporte no telecomunicação atu hapara ro transip segundo. Nebe halo viajeng dili o ekusi no dili atu uru. Husu wa presidente Raiwa atu toma atensau wa problema ro ahi transip segundo. Atu labela ona halo operasaun. Nune labela fo impacto negativo wa pasajeru sira banjira halo viajeng. Rekomendamos ba excelência primeiro ministro atu toma atensaun ba problema kondisaun ro ahi transip segundo. Ami suzere ba kak atu kontinua halo investigasaun lalais ba kazu ro ahi transip segundo. Ami husumos ba fongtil atu kontinua halo advokasia ba problema ro ahi transip segundo nebe la favor warabel nune la bele fo amiasa ba pobu nevida. Tambanema kami recomenda a respeito no consideração máximo ba excelência primeiro ministro atu toma atenção máximo imediatamente rapara diretamente ona ro ahi transip segundo ne atu nune labele fo ameaça ba povo ni vida exemplo hatudo mesmo que desculpa mate bien ne vema foi na lais to agora ita sida o que tan sir ne mate ising tamane ita antecipa sen no caso tamada la rua tana foi na lais dia 20 di 26 halo viagem tula excelência primeiro ministro mas difícil os atu atraca Horbairua ita hutu akompanya hatunde cira husi Roni Sorin basic janela. Tambane ma kami lamentável tebes favor botira se dia kliu hasai tiret. Ha para tiret ninia kontratu atunune ita bele meu buka meus maka ida unya udiantana. Kata wasa ne bema kaloka barone bele fofali ba ro sukses para ne bele halo operasaun. Portavoz Movimento Calisto Kolo Hatete vai hira ministro transporte e comunicação José Agostinho da Silva la para ro transip 2 nia operação movimento estudante tane oikusi se halo asau hasoro governo tamba ro transip 2 nia condição la diak mai be governo continua autoriza o di halo operação mesmo fo ameaça ba ikusi wan sirane moris. Comissão Anticorrupção MOS suspende temporariamente ro transip 2 atu labele halau operação rute Dili Raioa Atauru tamba identifica lampu iha rolaran kesi hotali rafia aseat uza fali ase nebe istala iha umanian inklui besi nebe kanaliza olin sulinghela alendene kak identifika iha indisu balu la reflete ho prosesu aprovisionamento nian. Almeida dos Santos, Ferre Soares, Zemen.